Национ телеуынады комкоммӕ эфиры программӕ ахӕм хабӕртты студийы Брытъиаты Феликс уе зӕр хорз, цыбырӕй нӕ равдысты. Ӕххуысцух бинонтӕн фылдӕр гӕнӕнтӕ бизнес байгом кӕнынӕн фӕкӕсын кӕмӕ хъӕуы, уыцы бинонтӕн сӕ бон райсӕн уыдзӕн субсидитӕ. Ахӕм фадат кӕй фӕуыдзӕн ӕмӕ номхыгъдыл куыд кусынц. Алы медицинон бӕстыхаймӕ дӕр афойнадыл хъуамӕ ӕмбӕлой хостӕ, гриппӕй та вакцинацигонд ӕрцӕуа цӕрджыты 60%. Ахӕм хӕслӕвӕрд Уӕрӕсейы президент Владимир Путин радта хицауады уӕнгтӕн. Хъӕуы астӕуты адӕм бирӕ рӕстӕджы кӕм ӕнхъӕлмӕ кастысты, уыцы къахвӕндаг адӕмӕн арӕзт цӕуы. Дысвӕлдӕхтӕй бавнӕлдтой райгуырӕн хъӕу барӕсугъд кӕнынмӕ. Национ проекты архайгӕйӕ Фыййаджыбылы цӕрджытӕ аив кӕнынц сӕ хъӕубӕстӕ. Цалцӕггӕнӕн бындурон куыстытӕм ӕркастысты не мкусджытӕ дӕр. Цӕгат Ирыстоны коронавирусӕй рынчынтыл суткӕмӕ бафтыд фондз адӕймаджы. Ӕдӕппӕтӕй сӕ нымӕц у 4635. 4153-йӕ сдзӕбӕх сты. Республикӕйы ӕнӕниздзинад хъахъхъӕныны министрады фӕстаг бӕрӕггӕнӕнтӕм гӕсгӕ, республикӕйы дзӕбӕхгӕнӕндӕтты ис 221 адӕймаджы. Уыдонӕй тагъд ӕххуысы клиникон рынчындоны ис 198, ковидимӕ 36-ӕй реанимацийы 18 адӕймаджы. Аппаратты фӕрцы улӕфынц цыппарӕй. Сывӕллӕтты республикон клиникон рынчындоны ис 13 сывӕллоны. Коронавирус дзы рабӕрӕг кодтой ӕртӕмӕ. Рахизфарсы районы сӕйраг рынчындоны ис авд адӕймаджы, иумӕ дзы раиртӕстой ковид. Гриппӕй хъуамӕ вакцинацигонд ӕрцӕуой цӕрджыты 60%. Ахӕм хӕс Уӕрӕсейы президент Владимир Путин бабар кодта хицауады уӕнгтӕн. Ӕхцайы фӕрӕзтӕ рахай кӕнын хъӕуы ног коронавирусы инфекцийы ныхмӕ вакцинацийӕн дӕр. Ацы хӕстӕ нӕ бӕстӕйы президент бабар кодта сӕххӕст кӕнын хӕстӕгдӕр рӕстӕг. Уымӕй уӕлдай хъуамӕ алы медицинон бӕстыхаймӕ дӕр ӕмбӕлгӕ рӕстӕг ласт цӕуой хостӕ. Регионалон хицауадӕн дӕр лӕвӕрд ӕрцыдысты бадзырдтӕ. Уыдонмӕ гӕсгӕ хъуамӕ коронавирусы низы ныхмӕ цы прививкӕтӕ ис, уыдон дӕр цӕрджытӕн конд цӕуой лӕвар. Куы бахъӕуа, уӕд та адӕмӕн сӕхи бон уыдзӕн прививкӕтӕ кӕнынмӕ хи ныффыссын дистанцион хуызы. Цӕмӕй нӕ бӕстӕйы санитарон уавӕр фӕхуыздӕр уа, уый тыххӕй медицинон кусджытӕ сӕрмагондӕй ныхас кӕндзысты цӕрджытимӕ. Бизнес байгом кӕнынӕн фӕкӕсын кӕмӕ хъӕуы, уыцы ӕххуысцух бинонтӕн сӕ бон райсӕн уыдзӕн субсидитӕ. Ахӕм фадат кӕмӕн фӕуа, уыдоны номхыгъдыл ныртӕккӕ кусынц. Цӕгат Ирыстоны фӕллоймӕ социалон рӕзты министр Хуыбаты Барис куыд радзырдта, афтӕмӕй программӕ сӕххӕст кӕнынмӕ 2002 фыццӕгӕм азы рахай кӕндзысты 151 милуан сомы. Социалон бардзырдмӕ гӕсгӕ ӕхцайы фӕрӕзтӕй уӕлдай ма фадат уыдзӕн ахуырты ацӕуын. Республикӕйы сӕргълӕууӕджы ныхӕстӕм гӕсгӕ номхыгъдмӕ бахӕссын хъӕуы, ӕцӕгӕйдӕр ӕххуысхъуаг чи у, уыцы бинонты. Цӕгат Ирыстоны хӕхты фӕзындзӕн агродеревня, зӕгъгӕ, хъӕу. Уый тыххӕй фехъусын кодтой хицауады пресс-службӕйы. Хъӕууон хӕдзарады рӕзтӕн 2025 азмӕ цы стратеги снысан кодтой, уымӕн йӕ сӕйраг къабӕзтӕй иу у фосдарынад. Хӕххон аграрон хъӕуы проект аразӕг Дзебысаты Таймураз ныртӕккӕ фӕнд кӕны радон хатт стурвос самал кӕнын. Стурвосы 305 сӕры балхӕндзысты республикӕйы хъӕууон хӕдзарад ӕмӕ хойраджы программӕтӕм гӕсгӕ. Ӕдӕппӕтӕй бахардз кӕндзысты 28 милуан сомы. Туристон кластер ӕмӕ агропромышленнон райрӕзтмӕ ахӕм проект у хорз бавӕрӕн, фӕнысан кодта Битарты Вячеслав. Фермер йӕ размӕ цы хӕс сӕвӕрдта, уымӕ фидар къахдзӕфтӕй цӕуы. Ныртӕккӕ Дзебысаты Таймуразы хӕдзарадимӕ ӕмгуыст кӕны аст фермеры. Фыййаджыбылы райдыдтой кусын хъӕуы райрӕзтыл. Бирӕ азты дӕргъы дзы бындурон цалцӕггӕнӕн куыстытӕ нӕ цыд. Хъӕуы фелсырон-акушерон пункт ӕрцыд заууат уавӕрмӕ. Къахвӕндӕгтӕ дӕр уыдысты хуыздӕр хъуаг. Фӕлӕ национ проекты фӕрцы хъуыддаг хорзырдӕм аивта. Не сфӕлдыстадон къорд уыдис Фыййаджыбылы. Бӕлвырддӕр хабӕрттӕ радзурдзӕн Къутӕрты Аидӕ. Куыст йӕ тӕккӕ тӕмӕны бацыд. Ахуыргӕнджытӕ, сывӕллӕттӕ, скъолайы разамонӕгмӕ техникон персонал ахуыры азы райдианмӕ сӕхи цӕттӕ кӕнынц. Семӕ сты рӕвдауӕндоны кусджытӕ дӕр. Иууылдӕр зӕриддӕр коллектив стӕм, тымбылӕй кусӕм ӕндӕрӕбонӕй ӕртӕ боны кусӕм скъолайы. Нӕ директор нӕ сӕргъыл лӕууы, афтӕмӕй ӕппындӕр иу минут дӕр фӕсте никуы баззади. Рыдонӕй нӕм сырвыстой вышкӕмӕ, вышкӕ сцагътам. Кӕдӕм не ххӕссыдыстӕм, уыцы рӕттӕ дӕр сцагътой. Восьмой къласы скъоладзауты ма бригадӕ скодтам, ӕмӕ уыдон дӕр кусынц немӕ. Ацы скъола арӕзт ӕрцыд 2007 азы. У ног, фӕлӕ цӕмӕдӕр гӕсгӕ афӕдзӕй-афӕдзмӕ тынгдӕр хӕлы. Ахуыргӕнджыты ныхӕстӕм гӕсгӕ, ӕвӕццӕгӕн, ӕвзӕр арӕзт кӕй ӕрцыд, уый тыххӕй ис ныртӕккӕ ахӕм уавӕры. Алы аз дӕр ӕй хъӕуы чъырӕй цӕгъдын, йӕ уӕлхӕдзар дӕр у аразинаг. Байсӕрдӕм ӕй, скраскӕ кӕнӕм, нӕ бон куыд у, афтӕ кусӕм. Ӕххуыс нын кӕны районы хицау дӕр, уый тыххӕй ма уый скӕнӕм, уый сырвиты. Мӕнӕн тынг ӕххуыс кӕны. Цыдӕриддӕр йедмем ныдздзурӕм фарстамӕ, уыдон алыг кӕны. Ӕрӕджы Фыййаджы был райдыдтой кусын хъӕуы райрӕзтыл. Хъӕуы цӕрджытӕ уымӕ рагӕй ӕнхъӕлмӕ кастысты, уымӕн ӕмӕ бирӕ бӕстыхӕйттӕ ӕрцыдысты ӕвзӕр уавӕрмӕ. Зӕгъӕм, хъӕуы бацӕуӕнмӕ цы къахвӕндаг ис, уый райдыдтой цалцӕг кӕнын. Хъӕуы астӕуты адӕм бирӕ рӕстӕджы кӕм ӕнхъӕлмӕ кастысты, уыцы къахвӕндаг адӕмӕн арӕзт цӕуы. Мӕнӕ йӕм бавнӕлдтой уже 10 боны дӕргъы, къуырийы дӕргъы. Хъӕуыхицау ма куыд загъта, афтӕмӕй ӕрӕджы цы ивддзинӕдтӕ райдыдта цӕуын Фыййаджы былы, уыдонмӕ цӕрджытӕ рагӕй ӕнхъӕлмӕ кастысты ӕмӕ сӕ зӕрдӕ райы, бӕллыдысты, цӕмӕй сӕ уарзон хъӕу аивмӕ рӕсугъд уа. Мӕнӕ ацы хъӕуы мидӕг ӕз ам райгуырдтӕн, ам фӕдӕн скъола, мӕнӕ ацы скъола нӕ, фӕлӕ мӕнӕ зӕронд скъола у, мах ӕмӕ зӕронд скъола фӕдӕн, фӕлӕ ацы хъӕуы цӕрын дӕр кусын, никӕд никуыдӕм ацыдтӕн ӕз ацы хъӕуӕй. Фӕлӕ мӕнӕ уынут уӕхӕдӕг, куыд уынут, афтӕмӕй гыццыл ивы адӕмы цӕстыты цур ивы. Уымӕй уӕлдай ма ныртӕккӕ Фыййаджы был райдыдтой аразын ног фелсырон-акушерон пункт. Ацы фелсырон-акушерон пункт байгом уыдзӕн сентябры райдиан. Кусдзӕн дзы терапевт ӕмӕ акушер. Уымӕй уӕлдай ма дзы уыдзӕн прививкӕтӕ кӕм кӕнынц, ахӕм бынат дӕр. Ныртӕккӕ медицинон ӕххуыс кӕм райсой цӕрджытӕ, уый сын ис, фӕлӕ дзы уавӕртӕ нӕй. Раздӕры фелсырон-акушерон пункт 1960 азтӕй нырмӕ цалцӕггонд нӕ уыд. Ӕрцыд заууат уавӕрмӕ, фӕлӕ дзы ныртӕккӕ цы ног бӕстыхай аразынц, уый дзуапп дӕтдзӕн ӕппӕт нырыккон домӕнтӕн дӕр. Цӕуы куыстытӕ уӕлӕ царм бӕрзынц, стӕй уӕд мидӕгӕй цӕуы, значит, сантехникон куыстытӕ ӕмӕ сӕрдынц, уже райдайдзысты сӕрдын, в общем, отделочные работы. Ӕмӕ сентябрьмӕ сдаватгонд ӕрцӕудзӕн, уый у, значит, ӕртӕ мӕйы мгъуыдмӕ объект сдаватгонд ӕрцӕудзӕнис. Ӕппӕт ацы цалцӕггӕнӕн куыстытӕ цӕуынц национ проекттӕ «Здравоохранение ӕмӕ безопасные и качественные дороги-мӕ гӕсгӕ. Сӕ фӕрцы нӕ республикӕйы хъӕутӕн сӕ фылдӕрты тагъд фӕзындзысты ногарӕзт бӕстыхӕйттӕ. Къутӕрты Айдӕ, Игорь Войцеховский, ахӕм хабӕрттӕ. Цӕгат Ирыстоны 2012 азы райдианы ӕрцыд 1191 зынгсирвӕзты. Уый тыххӕй хъусын кӕнынц Цӕгат Ирыстоны ӕнӕнхъӕлӕджы цауты министрадӕй. 35-ӕй дзы фӕцӕфтӕ сты, аст адӕймаджы фӕмард, се хсӕн иу сывӕллон. Эвакуацигонд ӕрцыдысты 297 адӕймаджы. Ахӕм фыдбылызты рӕстӕг ирвӕзынгӕнджытӕ адӕмы исбонад бахъахъхъӕдтой 294 миллиард сомы аргъӕн. Профилон министрады куыд зӕгъынц, афтӕмӕй 1191 зынгсирвӕзтӕй 988 цау ӕрцыд, адӕм кӕм нӕ цӕрынц, ахӕм рӕтты. Ӕрдзон зынгсирвӕзтыл банымайӕн ис 680 цауы. Профилон министрады кусджытӕ адӕммӕ сидынц, цӕмӕй уой къӕрцхъусдӕр. Исты фыдбылыз куы рцӕуа, уӕд хабар кӕной сӕрмагонд номыр 01-мӕ. Цӕгат Ирыстон ӕрцахстой хӕдтулгӕтӕ давӕджы. Куыд рабӕрӕг, афтӕмӕй 1985 азы гуырд нӕлгоймаджы аххосджын кӕнынц зынаргъ хӕдтулгӕты дӕфтыты. Уый тыххӕй хъусын кӕны нӕ республикӕйы мидхъуыддӕгты министрады пресс-службӕ. Куыд рабӕрӕг, афтӕмӕй иу закъонхалӕг давды рӕстӕг ахуыссын кодта хӕдтулгӕйы сигнализаци. Уый руаджы-иу ӕнцонтӕй байгом кодта машинӕйы дуӕрттӕ. Давд хӕдтулгӕтӕ-иу ӕмбӕхста бӕрӕг бынаты. Уый фӕстӕ-иу сӕ исты хуызты уӕй кодта адӕмӕн. Фыдгӕнӕджы бархалӕн митӕн сӕ иумӕйаг зианы бӕрц у 6 милуан сомы. Ныртӕккӕ барадхъахъхъӕнӕн органтӕ йӕ ныхмӕ байгом кодтой уголовон хъуыддаг. Сывӕллӕтты технопарк Кванториум ӕртӕ кусӕджы ацыдысты фӕлтӕрддзинад уӕлдӕргӕнӕн ахуыртӕ. Базыдтой профессионалон ифтонггӕрзтимӕ кусын. Ахӕм ахуыртӕм кусджытӕ ацӕуынц ӕрвылаз нӕ бӕстӕйы алы регионтӕм. Зӕгъӕм, Джусойты Антон ацыд Ижевскмӕ, цӕмӕй бӕлвырддӕр базона йӕ дӕсныйады сусӕгдзинӕдтӕ. Уӕдӕ виртуальная и дополненная реальность цы хайад хуыйны, уырдӕм та сӕ фӕлтӕрддзинад фӕбӕрзонддӕр кӕнынмӕ ацыдысты Гыбызты Давид ӕмӕ Андрей Губарев. Ахуырты иу къуыримӕ уыдон базыдтой 3D-моделированийы сӕйраг сусӕгдзинӕдтӕ. Ахуыргӕнинӕгтӕн лекцитӕ кастысты ахуырады хайады директоры хӕдивӕг Мария Макаренко, ахуыргӕнӕг-амонӕг Ирина Мещерякова, Иван Ковалев ӕмӕ Павел Скворцов. Ныртӕккӕ сывӕллӕтты технопарк Кванториумы ахуыр кӕныны фадат ис фондзӕй иуӕндӕсӕм кълӕсты ахуыргӕнинӕгтӕн. Ахуыртӕ сты лӕвар. Дзӕуджыхъӕуы транспорты змӕлд иууыл арӕхдӕр кӕм у, уыцы бынӕтты фӕзындысты ӕдасдзинады сӕрмагонд нысӕнттӕ. Асфальтыл ирд граффити зӕрдыл лӕууын кӕны, фӕндагыл хи куыд дарын хъӕуы, уый. Мадзал сбастой светофоры ӕппӕтадӕмон бонимӕ. Ахӕм акцийы «Молодежка ОНФ» администрацийы минӕвӕрттӕ ӕмӕ ӕхсӕнадон советы уӕнгтӕ адӕмы зӕрдыл лӕууын кӕнынц, фӕндаггон уагӕвӕрдтӕ ӕххӕст кӕнын кӕй хъӕуы, уый. Акция проходила в течение трех дней. Акци цыдӕртӕ боны дӕргъы. Абон мах федтам транспорты ӕмӕ адӕмы змӕлд иууыл арӕхдӕр кӕм у, ахӕм бынӕттӕ. Мадзалы сӕйраг нысан у фистӕгцӕуджыты фыдбылызӕй бахизын ӕмӕ сныв кодтам сӕрмагонд нысӕнттӕ. Уыдон амонынц фӕндагыл хъусӕг ӕрмӕджытӕ дарын кӕнӕ телефонӕй пайда кӕнын ӕдас кӕй нӕу, уый. Ахӕм амынддзинӕдты руаджы кӕд хистӕртӕ дӕр ахъуыды кӕниккой сывӕллӕтты ӕдасдзинадыл, уымӕн ӕмӕ уый аразгӕ у алкӕмӕй дӕр. Кроме нанесения надписей, проводим Ныхас ӕмӕ фыстытӕй уӕлдай ӕмбарынгӕнӕн куыст кӕнӕм горӕты цӕрджытимӕ, зӕгъӕм, профилактикон куыст аразӕм велосипедисттимӕ. Ахизӕнты сӕрты уыдоны хъӕуы уӕлдай къӕрцхъусдӕр уӕвын. Ныййарджытӕ чи сты, уыдон та сӕ сывӕллӕттӕн ӕнӕмӕнг хъуамӕ сӕ къухтыл хӕцой. Фӕсивӕд ӕппыныдзух уыцы къӕрмӕджытӕ сӕ хъусты бакӕнынц ӕмӕ сӕ алыварс ницыуал фӕхъусынц. Евгений Вахтанговы номыл Уырыссаг академион драмон театр байгом кӕндзӕн йӕ 105-ӕм юбилеон сезон. Аивадуарзджытӕн бацӕттӕ кодтой цымыдисаг программӕ. Уалдзӕджы карантины аххосӕй цы спектакльтӕ аргъӕвтой, уыдон ныр рӕгъмӕ рахӕсдзысты. Фыццаг равдисдзысты Хъӕрджынты Изабеллӕйы ӕвӕрд «Двое и море», зӕгъгӕ, спектакль. Архайдзӕн дзы уӕрӕсейаг актер Георгий Дронов. Уымӕй уӕлдай ма ногӕй бакӕсыны фадат уыдзӕн комеди «Лесмӕ», криминалон истори «Танго на закате» ӕмӕ ӕндӕртӕм. Театры куыд фӕнысан кодтой, афтӕмӕй карантины размӕ спектакль феныны бардӕттӕг билеттӕ ӕлхӕд ӕрцыдысты. Фӕлӕ адӕмӕн зӕрдӕ бавӕрдтой, ӕнӕмӕнгӕй сӕ кӕй равдисдзысты, уый. Ӕстӕм сентябры та Евгений Вахтанговы номыл Уырыссаг академион драмон театр архайдзӕн театр-фестиваль «Крымская театральная осень». Ялтӕйы труппа ахъаздзӕн спектакль «А зори здесь тихие». Сценӕйы сӕвӕрдзӕн мӕскуыйаг режиссер Ольга Левковская. Уый уыд нӕ программӕйы фӕстаг хъусынгӕнинаг. Бӕлвырддӕр хабӕрттӕм кӕсут нӕ сӕрмагонд сайт Ирыстон ТВ-йыл. Ӕнӕниз ут ӕмӕ нӕ ног фембӕлдмӕ.